So, I guess, daut ieeschte, wan du somebody biem Airport trafen deist, waut sajchst du, waut deist du? Wäa best du? Ekj sie Duf Theis, ooda de Senja Theis. Okay. Okay. Du deist, du best een Country Sinja, nich? Wurscht du sajen, ooda woo wurscht du die selfst nanen? Well, miene Concerts sent aula Country, oba ekj sinj aulahaunt different styles. Okay. Jo. Woo best du doa aunjekomen en sinjen? Well, von kjlien opp emma jesungen. Emma eene Passion fa sinjen jehaut. Haud dan poa veleicht publicly groote mistakes jemoakt. Ooda waut Menschen aus mistakes sajen, ekj wist bloos nich bäta. Un oba ekj jeef niemols opp. Un soo wieda. Irjentwan haud ekj dan Musikj jelieet fa 4 Joa. Doa traditional choir music. Un lota dan rock guitar, all different styles, blues, rock, pop, electric guitar un daut es emma wieda jegonen, nich? Jo. Du sajchst, du hast mistakes jemoakt. I mean, daut wie Dietsche, wie läwen nu bie de philosophy, fake it till you make it, nich? Jo, jo. Ekj jleew, de mieeschte Menschen kjanen daut aul. Ooda wurscht du kjennen beschriewen met waut du meenst doamet, ooda? Well, ekj wia, aus ekj 17 Joa, 16, 17 Joa wia, dan wia bie onse Jäajent, ekj sie von Paraguay. Okay. Un von Chaco, daut es 4,5 Stunden auf von de Staut. To dee Tiet haud wie noch nich Musikliera doa. Wie hauden uk nich, ekj haud noch, ekj haud mol elektrische Gitarr jeseenen, eene electric guitar, oba noch niemols eene aunjeschieet. Jo. Un een Frint von de School, von, aus ekj kjlien doa wia, dee wia no Kanada jetrocken un wia trigj jetrocken. Dee haud eene electric guitar met distortion doabowen. Un dee durf ekj met proowen. Daut wia bloos amazing. Daut, de sound, daut hieed sikj bloos sea, sea scheen. Un na eene Tiet lang, hee brukt nich väl, hee kunn soogoa lieen. Soo, hee lieed mie dee. Un dan jeef et een grootet Festival aun de Jäajent. Doa sent dree Kolonien dicht toop. Okay. Un dan doa opp een jeef et een Festival fa Jugend. Kjeemen 1000 Jugendliche toop. Wow. Un ekj haud mie eemol, ekj wull een poa Leeda sinjen. Un ekj haud distortion aun un späld emma met aule Saiten toojlikj. Un daut es bloos een Jerusch. Un ekj wia noch soo moodich un sunk daut Leet Celebrad a Cristo Celebrad. Un daut haud ekj mau Spanja kjanen jelieet. Un de Menschen kjikjten sea frintlich, nich? Ieescht docht ekj, dee wieren gaunz doabie. Weetst, von wua dee aundre lachten mie ut, nich? Soo, wia sea buta Lien bie ons. Ieeschtens hieed sikj daut nich scheen, wan ekj nich wist, woo maun elektrische Gitarr spält. Jo. Un tweedens wia daut soo aundasch, nich? Daut aundre wia aules soo sea structured un two voice ooda veastemmich. Un maybe Piano ooda Gitarr, oba sea formal aules. Un all of a sudden hia eena, dee brellt een Celebrad un von gaunzem Hoaten, nich? Jo. Un jo, mien Jugendleita haud sienen Trubbel doamet. Mien Brooda säd, daut es nich mea mien Brooda, daut es mien Cousin. Un miene Elren wisten nich mea, mien Girlfriend säd mie dan meist doaropp han auf. Oh, wow. Ekj kjeem High School daut Joa nich derch, ekj wia Grade 10. Soo, daut späld sikj von de gaunze Welt, nu wia toop jebroaken. Wow. Miene Welt, nich? See. Oba Wurscht du sajen, daut haft die stoakja jemoakt nu, daut du nich oppjejäft hast, oba veleicht, I don't know. Well, veleicht met miene Personality, oba daut ekj soo sie, daut ekj nich fuaz leicht oppjäw. Oba von doa trigj, dan kaun ekj met dee Jeschicht väle Menschen Moot moaken. Soo, daut, wiels ekj wist daut noch, daut wia nich 2 Joa lota. Ekj wia dan, trock dan wajch von de Kolonie, ekj trock no de Staut en Asunción. Ekj wull nuscht von de mennonitische Welt weeten. Ekj wia, aulsoo ekj wia vebittat un daut haud mie sea wee jedonen. Doa deed ekj mie fuaz aun de spaunsche Kjoakj Jesank leiden un Worship leiden un soo. Daut, aulsoo, ekj muak fuaz, fuaz, fuaz wieda, nä? Jo. Un aus ekj dan no Hus kjeem, well, ekj wia foaken tus, oba nich, no meist 2 Joa lota, wia doa wada een Musikfestival en Klandret, daut es bie onse Staut doa, wua ekj won. Un mank plautdietsche Menschen. Un dan Haud ekj aul waut jemoakjt, dan fruach ekj aus ekj uk sinjen kunn. Dan haud ekj bloos eene Akustikjitoa. Dan sunk ekj twee Leeda. Un ekj wist nich mol, daut maun doa noch waut jewennen kunn, wäa de Basta wia, nich? Un dan haud ekj dän basten Plauz jewonnen. Un daut wia ieescht soo, daut wia sea heelent fa mie. Daut ekj, de leewe Gott jeef mie doa waut, waut ekj veleicht nich met jeräakjent haud. Jo. Un daut wia fa mie eene sea feine Erfoarunk, nich? Oba ekj haud dan emma, aulsoo, bloos wieda jeschowen, wieda jeschowen, nich? Un veleicht emma, veleicht jesajcht, maun, ekj wull too bosich verop. Ekj haud soone Passion aun mie, Musikj wia äwent emma waut, wua maun ekj to aundre Menschen räd. Toom Biespel, ekj schriew väl Leeda. Ekj deed foaken, aus ekj Jugend wia, ekj neem de Jitoa un sunk, kjikjt mie de Menschen aun un sunk äwa däm siene Hoa ooda däm siene Bekjsen ooda whatever, dan jinkj däm näakjsten, sunk däm waut väa, waut hee wia, un just kaum bloos rut. Jo. De Lyrics un de Melodie un soo, wia bloos a natural way to daut rutbrinjen. Jo. Soo, du schriefst aul diene Leeda selfst? Melodie, Lyrics? Well, ekj sinj uk väl Cover Songs, oba ekj hab ieescht bie 60 Leeda selfst jeschräwen. Wow, okay. Soo, daut es een Dinkj, waut gaunz von selfst kjemt, es dee daut soo natural, daut die daut Wuat em Kopp nenkomen es. Wurscht mol well een kjlien bät vetalen, woo du een Leet aunfangen deist met schriewen? Daut es waut de Prozess veleicht wudd sennen von Aunfank aun. Jo, daut es sea veschieden. Maunchmol sajcht maun mie een Topic. Ekj hab een Youth Camp, dee säd, dit es de Topic, wua de Youth Camp äwa jeit. Dan wudd ekj mie no daut rechten. Ooda dee Leeda, waut mie daut dollste scheen woaren schriewen, es wan daut waut von mien Läwen es. Jo, ekj sie waut Schwoaret derchjegonen. Ooda uk waut Goodet, Leichtet, oba meist es daut leichta, wan du waut Schwoaret derch hast. Dan saj ekj emma, truarje Leeda schriewen es leichta aus frooe Leeda. Ooda langsome Leeda sent leichta aus bosje Leeda. Soo, ekj hab mie dan sea jeeeft, oba ekj wudd mien Laptop opmoaken, miene Jitoa aunschluten aum Recording Program, un Mikrofon. Un wan ekj een Topic hab, dan wudd ekj aunfangen, bloos met de Jitoa, bloos proowen, aus doa ieescht waut naturally rutkjemt. Un daut es meist emma, daut dan waut kjemt. Meistens fangt et biem Chorus aun. Ekj proow dan dit un daut un jant, oba Record Button jedrekjt, soo daut es aula wajchjelajcht, wan nohäa hab ekj daut vejäten, wan ekj daut nich doo. Jo. Dan, wan ekj daut eemol hab, dan entschlut ekj mie, hey, dise Rechtunk, dee Rechtunk, dee Rechtunk. Un dan proow ekj met Lyrics to schriewen. Un waut ekj normal doo, wan ekj een Leet schriew, ekj moak mie met Virtual Instruments, kaust du dan aula vom Keyboard bloos een Drumset spälen, Bass spälen, aule de veschiedne Instrumenten, met Jitoa dan Real Guitar. Oba ekj moak mie een gaunz Band Arrangement doa. Wan ekj daut eemol soo onjefäa foadich hab, dan horch ekj. Et kaun soo sennen, daut ekj doo Leeda to Sied un dan noch een Project, veleicht dolla en Country Style, ooda dolla dit, ooda dolla daut. Un dan hab ekj eene goode Väastalunk, woo sikj daut Leet hieren woat. Jo. Dan, nohäa go ekj noch, ea wie daut dan recorden, horch ekj mie daut emma wada äwa. Nope, hia well ekj de Lyrics met endren, ooda doa well ekj dee met aundasch moaken. Dan, so it flows better, ooda haft mea Senn. So, that's, waut ekj de latste Tiet väl doo. Okay, jo. Oba aunfangen, daut ekj wia like 15 Joa, weet jie noch waut Cassettes sent? Jo. Jo, okay. Ekj docht, jie wudden daut nich weeten. Wie bungen dee äwa de Gauss, daut de Jugend, jo, haud nich soon Kassettbaunt aum Hauls, nich? Daut wia nich schlemm, oba daut vefieed sikj een bät. Jo. Oba met de Cassette Recorders kaust du Record drekjen. Un dan kaust du recorden. Dan horchst du daut auf. Soo, ekj weet, ekj met 15 Joa, ekj haud nuscht von daut Material jehoolen. Oba ekj hab foaken dan aulahaunt jeprooft. Jo. Un dan jehorcht. Un daut hieed sikj mie scheen, nich? Bueno, kaust du selfst hieren, waut du jrods jemoakt hast, nich? Jo. Un daut wia dan bloos met eene Jitoa un de Stemm dan, oba. Jo, daut mie interessieet dän Prozess. Dus, wan de Ideen bloos, dus du sajchst, wan du die opmoakst fa de Idee, nich, dan bloos mol seenen, waut doa rutkjemt, nich? Jo. Dus kjeen Plon. Un even, dus du sajchst, dus, daut es een Wajch, woo du die kaust met Menschen räden, nich? Jo. Oba woo, du hast nu aul, dus, ekj kjikj, eent von diene Videos haud äwa Million Toohorcha. Woo feelt sikj daut, daut du kaust, like, Millionen Menschen erreichen, ooda eene Million Menschen met een Leet? Aus ekj Jugend wia, nich, dan dreemd ekj von een Senja woaren. Jo. Irjentwan haud hee daut oppjejäft. Daut wudd doch nich woaren. Hee haud je aul jeprooft un Menschen hauden mie jesajcht, nä, diene Stemm es nich goot jenuach. Hee haud een Demo no Dietschlaunt jeschekjt un veschiedne Sachen. Un, na, sajcht hee, kaust Leeda schriewen, oba nich sinjen. Un daut wia een berühmta Sinja von doa, dee. Un ekj wia soo merkjlich, ekj jeef daut aula opp. Uk, hia uk opp met Leeda schriewen dan. Un daut es dan nich väl lota, wua Gott ons no Bolivia roopen deed. Un wua ekj een Leet schriewen deed un all of a sudden späld daut fuaz em Radio un daut wia unbelievable. Daut es wie, doa jinkj mie eene niee Welt op, nich? Oba daut daut soo groot woaren wudd, haud ekj niemols jedocht. Wie haben von de ieeschte Dach 14.000 Klicks aum Dach. Wow. Wow. Wie haben nu 9 Joa Exalta Jesus Channel, waut wie dän op haben. Wie haben doa 18 Millionen Klicks aun YouTube nu. And you know what? For us, that's, jo, it's amazing. Wie sent sea mootich doamet. Un wie sent uk sea veauntwuatlich doamet. Paussen opp, waut wie doamet doonen. Jo. Soo, oba daut jeft ons eene Chance, väle Hiesa aunkomen un Menschen influencen, nich? Un Menschen Moot moaken, Menschen aunwiesen, no Gott wiesen. Jo. That's, and it's strange sometimes. Jo, daut kjemt eena to an un dee sajen aula, daut see die kjanen, un du kjanst kjeenen, nich? Jo. Jo. Hast du noch, ooda noch Wadastaunt jehaut aum Aunfank von diene musical career, waut du haudst? Es daut Menschen veleicht wudden sajen, even von diene Community, Family ooda uk Frind, waut säden, du best nich goot jenuach, ooda du kaust daut veleicht nich, ooda du wurscht leewa sellen een steady job kjrieen or something like that? Jo. Okay. Jo, haud daut ziemlich, aulsoo daut Menschen säden, wuarom jie nich waut schaufen? Wiels fa mie es daut fulltime. Jo. Ekj kjrieech Support, Menschen supporten daut. Oba ekj hab emma wada uk jehieet, aulsoo wuarom jie nich schaufen? Oba wua daut mieeschte Wadastaunt kjeem, veleicht en miene ieejne Kjoakj. Wan ekj de Kjoakj veleicht, ekj wia sea en dise Musikwelt bennen. Un nu well ekj han, dee sullen aula metkomen, nich? Un dee wieren oba opp een aundren Stand aus ekj wia, veleicht vom Style ooda soo, un dan wia doa doch ziemlich Wadastaunt. Oba de mieeschte Wadastaunt haud ekj met waut fa Style. Aulsoo, doa unja de Christen es sea väl woat diskutieet, daut dit es christlich un dit es nich christlich un de Drums, daut es aul vom Diewel, säd eena, un de aundra säd soo, un fa mie es daut emma, wies mie met de Bibel. Wan de Bibel mie sajcht, daut daut faulsch es, dan well ekj doaropp horchen. Jo. Oba Drums kaun mie kjeena met de Bibel väalajen, daut daut faulsch es. Daut haft de Bibel sea kloa. Wan irjentwäa sajcht, ekj jleich daut nich, daut kaun ekj vestonen. Jo. Nich? Ekj jleich uk lang nich aules. Jo, oba daut es aul een bät met dän Jeschmack to doonen, aus met waut doa rajcht oadich es, nich? Wan wie Psalm 150 läsen, doa sent eejentlich, wan du daut mol een bät derchkjikjst, aule Sorten von Instrumenten, waut et opp de Welt jeft. Aulsoo aule Famieljes woaren doa aunjerät. Okay. Von Holtblasinstrumenten no Blechblas, aulsoo Brass, von Drums no waut nohäa daut Keyboard jejäft haft, domols jeft et noch nich, oba von Harps, Strings, Guitars, Mandolins, waut emma, waut de Strings Instrumenten, daut es amazing, daut aul de Famieljes doa erwähnt sent. Soo, daut sell wie aula brucken toom Gott lowen, sajcht et, jo. Ekj jleew, daut haft waut met de Motiven to doonen, nich? Wuarom deit eena daut? Jo. Yes, sir. Waut es en de Musikwelt, du jeft daut sea väl Sinja un sent doa Menschen, waut du nu oppkjikjen deist, daut wua du sajchst, dit sent miene Lieblingssinja? Oh jo, ekj hab väl. Okay. Aulsoo ekj horch sea väl aundre äare Leeda. Un bloos toom sajen, Alan Jackson hab ekj sea väl jehorcht. Vince Gill hab ekj sea väl jehorcht. Daut wie doa sent. Aus ekj jinja wia, hab ekj sea väl Brian Doerksen jehorcht fa Worship Music. Soo, nich von de, waut von de, ekj kjikj emma wada, waut jeft et doa Nieet. Oba daut, jo, ekj hab väl jehorcht. Hast mol kunt von eent von dee trafen? Brian Doerksen, jo. Okay. Jo. Ekj kunn mol, ekj kjeem no Paraguay, ekj kunn daut gaunze Konzert un de Band en äwa fa am, wiels hee kjeem one Band, soo. Daut wia fa mie eene groote Jeläajenheit. Wan et kjemt, es, du hast uk diene ieejne Band, nich? Jo. Woo kjemt daut dan, du sajchst, nu sieekj ekj een Sinja? Komen dee von selfst, ooda mott see noch enorm, wuarom see picky sent, wäm du nenlatst? Soo, ekj hab eene Band, dee nant sikj David Theis un Frind. Un ekj haud mol met Fliet soo jemoakt, wiels dan kaun daut irjentwäa sennen, daut moakt de Frind. Wiels soo foaken hab ekj eene Enlodunk fa veleicht no Mexiko ooda Kanada, wua emma. Dan sajcht de Frind, aulsoo miene ieeschte Grupp dan, dee sajcht: "Hey, ekj foa doa han, wäa moakt met?" Dan saj ekj: "Eena kaun nich, ooda dee kaun nich, ooda disa kaun un de aundra nich." Na, dan saj ekj mien aundren Frint. Aus ekj doa aum Aunfank wia, dan wia daut schwanda, Menschen to kjrieen. Nu es daut eejentlich sea leicht. Jo, daut jleew ekj. Jo, wiels wie haben meist emma een Deel Menschen. Jo, wie haben hia mol uk bot 2000 opp eene Städ. Un jeft eene goode Chance fa Exposure un Touring es fun. Wan daut nich too voll es, daut es fun. Oba met mie daut scheen, waut ekj doo. Jo, na, daut jleew ekj. Soo, du kaust, soo, du reist dan nich aulawäajen, du kaust irjentwua han reisen, nich? Wua ekj mieeschte doo, es aulsoo Kanada, Sieden von States, Mexiko, Belize sie ekj noch mau eemol jewast. Okay. Soo, wan irjentwäa von Belize horcht, dan frei ekj mie, wan jie mie eemol uk enloden, fresch. Oba Bolivia sie ekj foaken, Paraguay tour wie hia mol. Oh jo. Soo, oba daut sent de Städen, wua ekj mieeschtens tour. Ekj hab eene Enlodunk no Brasil mol bekomen, ekj saj, wua wie ons daut uk mol wellen, oba daut es eene väl kjlandre Community, Plautdietsch. Waut es daut, kaust du ons mol beschriewen, woo sikj daut felt, wan du sajchst, de Stow es gaunz voll Menschen, dee fangen aun to spälen, dee woaren aula mootich, daut es, woo felt sikj daut? Sea goot. Jo. Jo. Menschen sent veschieden. Eenje sent sea product focused. Soo, dee spälen soo, daut sent sea goode Spälasch. Eenje sent soo konzentrieet aun de Musikj, daut dee moaken kjeene Fäla. Un aundre sent people driven. Soo, wan dee doa een Deel Menschen sent, daut moakt dee Moot, dan spälen dee. Un ekj sie emma soo, ekj vesieekj soo väl Kontakt aus ekj kaun met de Menschen to moaken. Dee irjentwua waut metsinjen loten, dee aunkjikjen. Fa mie es daut wichtich, daut dee doabie sent. Un wan doa wudd een Deel oppstonen un rutgonen, daut wudd mie sea affecten. Jo. Wan ekj soo sea no de Menschen kjikj, wan, nich daut ekj nu well jefaulen, oba ekj well daut miene Bootschoft äwakjemt, waut ekj saj. Un daut waut wie jedonen haben, daut saul, jo, daut saul dee jefaulen, jo. Un ekj mucht daut, daut dee scheen gonen haben, oba uk jesäajent sent un ermootijt sent. Oba daut spält sikj goot aun. Jo. Waut es daut, daut woat veleicht aul han, daut nu, best noch nervous, wan du doa oppjeist, ooda kjemt aul gaunz, es aul gaunz normal? Bloos wan ekj tus sie, doa woa ekj nervous. Okay. Aundasch nich. Tus, ekj saj mau, tus haft Onkel Schnalz, een Grootpa, nä, mien Grootpa, mien Onkel Schnalz läft nich mea, oba daut bloos aus Biespel, du hast aul dise bekaunde Jesechte, jo? Jo. Un du weetst, wäa von dee, dee jlikjt daut, wäa wudd sajen, hey, du sust veleicht aula dit ooda aula daut. Jo. Oba wan du opp de framde Städ best, jo. Hey, waut, ekj hab nuscht to velieren, nich? Jo, jo, exactly. Daut es jlikj een feina Mindset to haben, äwa daut. Jo, mie, ekj jleew, mie jeit daut soo, wan ekj ver Menschen räden mott. Jo. Jo, wan ekj weet, wäa doa horchen deit, daut dan es eena väl dolla, jo, soo aus du sajchst, oppmoaksom, waut eena sajcht. Un ekj moak daut, wan wie touren, soo, ekj hab dan Menschen foaken von veschiedne Städen, maunchmol von vea veschiedne Lenda, waut miene Band Members sent. Dan moakst du, ah, nu kom ekj no däm sien Tus, nu woat hee oppjeräacht. Daut deit bloos waut ut. Jo. Oh jo. Jo. Deist du daut Joa äwa Touring, ooda hast du Seasons, waut du oppnemst, veleicht om fresche Leeda producing un dan wada Touring? Woo deist du diene Tiet een bät managing? Ekj go sea bie Enlodunk. Okay. Soo, wan doa eene Enlodunk es, dan kjikj wie toom Biespel no Kanada. Näakjstet Joa hab wie twee Enlodungen, eene fa Juli un eene fa September en Kanada. Soo, nu mott wie noch seenen, wäa von dee wie nämen woaren. Un dan woa wie äwa fuaz doarom noch, daut soo mea, daut sikj daut loont, daut wie dan sajen wie aundre, hey, wie sent hia. Soo dan, wiels jie bie junt dan uk een Konzert haben. Okay. Oba wie foaren meistens nich loos, onen daut doa nich eene Enlodunk es. Jo. Un daut kaun eent em Joa sennen. Soo, un dan doatweschen doo ekj dan met de aundre Leeda. Soo, von aul de Städen, wua Dietsche sent, wua, wua sent dee daut gaunz moodichste? Wan ekj, wäa jlikjt daut dollste Musikj, ooda kaust nich onbedinjt sajen? Daut kaun ekj nich sajen. De Publikum ooda de Menschen, dee sent nich emma jlikj. Aulsoo, je kjlanda de Grupp, ooda je kjlanda de Rum, desto dolla moaken dee met. Je jrata daut Gaunze es, wan doa sea väl Menschen sent, un dan sent dee wieda auf, dan es et schwanda, dee em Schwung to brinjen. Bennen jeit emma scheena aus buten. Buten doa äten dee Knacks, un spazieren bät, un soo, dee sent dolla aufjelenkt, distracted, oba bennen es, hast du daut Publikum dolla aun de Haunt un kaust dolla kommunizieren. Dan sent dee fuaz väl mootja un wan dee mol een bät juchen wellen, dan juchen dee uk fuaz un dee kjrichst väl ea loos, jo. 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 Wurscht du sajen, de Dietsche sent noch soo veschieden von een Poat von de Welt bat de aundre, wua du hanreisen deist? Oh jo. Okay. Wua de Mentality sent, even met wua dee vetalen, wua dee Dinja doonen? Jo, aulsoo daut es een bät Background. Okay. Toom Biespel en Paraguay hab wie veschiedne Gruppen. Onse Grupp, daut wudd mol Sommerfelda Bergtola jewast sennen. Oba dee sent doch aul ziemlich aundasch aus Sommerfelda, wua dee en Mexiko sent, ooda en Kanada sent dee noch aundasch, de Sommerfelda, aus en Mexiko. Ooda en Bolivien sent dee noch aundasch. Dee meist, ooda dee waut von Russlaunt direkt no Paraguay jekomen sent, dee sent noch aundasch. Un aules waut äwa Mexiko jekomen es, daut änelt sikj. Oba dan aul de aundre, waut von Kanada no Paraguay jekomen sent, dee sent wada, han nich de Mexican Root. Aulsoo, du moakjst daut aun woo dee räden, waut dee äten, un uk bät, woo dee sent es. Daut haft veschiedne Gruppen. Daut es uk kloa to moakjen. Jo. Soo, du haudst jrod een Konzert hia, nich? Jo. Woo wia de Public doa? Wia daut met schwoa loos to kjrieen hia? Wia daut soo leicht? Wieren dee soo oppjebrocht mootich? Na, aum Aunfank späad sikj daut wudd een bät schwoa doonen. Jo, wia een niea Rum. Jo. Un oba eenswan, dan wuak daut doch opp. Wuak daut doch dolla opp. Jo. Oba daut späad sikj maunchmol, wan ekj kjlandre Venues hab, kjlandre Städen, dan wudden dee dolla metjeläft haben, aus daut jistren deed. Soo, woo väl Menschen haudst du jistren? Ooda onjefäa? Dee räden von 1600. Wow. Jo. Okay. Daut es eene groote Grupp. Oh jo. Diene jratste Grupp, waut es dee mol jewast? Bät äwa 2000. Bät äwa 2000. Okay. Jo, ekj hab mol opp em Radio jesungen en Paraguay, dan wieren doa äwa 3000 Menschen, oba dee kaumen nich aula wäajens mie. Jo. Oba dee kunnen die aula hieren. Dee kunnen mie aula hieren, jo. No, I mean, Dietsche komen leicht no Phoenicia, nich? Jo. Oh jo, that's right, jo. Jo. Waut es daut, ekj weet, doa sent een Deel junge Menschen, dee jlikj kjikjen opp no waut du deist, un dee denkjen soo, Maun, doa well ekj een Dach han. Waut, jeft soone Menschen, rätst du met soone? Wurscht du noch Rot han fa soone Menschen? Weetst waut, wan ekj moakj, daut dee daut iernst meenen, dan well ekj dee jieren eene Chance jäwen. Ekj saj, ekj kaun dee eemol opphäwen. Eemol opp eene Plattform, met dee toop een Leet sinjen, whatever. Un eefach sajen, hey, de Welt, hey, hia es een gooda Senja. Oba ekj kaun dee nich doabie hoolen. Jo. Väle, dee wellen dan jieren met mie toop sinjen, un ekj deed daut uk jieren, oba dan doonen dee nohäa nuscht mea. Un omdaut dee wieda bekaunt woaren, mott dee dan selfst Leeda producen, aus Cover Songs ooda selfst schriewen un wieda moaken. Un nich dan doamet tofräd sennen, daut du mol eemol hast. Right. Wan du met, jeist du wada, un vejäten Menschen dee ieescht wieren. Jo. Jo. Un omdaut maun doabie blift, meent daut sea schaufen. Soo Bestendichkjeit. Un Brian Doerksen säd mol, un daut haft sea bie mie jemoakt, wäarent du een Leet rutjejäft hast un de Menschen daut jeneeten, ooda een Album, nu latste Tiet hab wie weinich Albums, oba wie emma, nu fangt daut wada aun, nich? De Trend, daut Menschen Albums rutjäwen. Oba wäarent du een Album rutjejäft hast, dan fangen Menschen aun daut to horchen un to jeneeten. Dan schaufst du aul aun die next project. Enne Städ daut du setst un daut jo jeneetst, jo, dan, waut dee daut soo meist oolen es, dan hast du daut näakjste reed. Jo. Jo, soo du motst emma dan aul waut schaufen, wan jane daut aunfangt to horchen, dan schaufst du aun daut näakjste aul. Un daut haft sea jemoakt bie mie. Oba wan wie von Project räden, kaun ekj bät waut vetalen, waut wie doonen? Jo. Een Frint von mie, dee mie mol moot, ekj sull mol proowen en Nashville recorden. Nä, kost je daut Jelt un ekj wull mie daut nich. Oba eenswan haud ekj, hee jeef mie eenen gooden Kontakt. Actually een Dietscha, dee kaun nich mea Plautdietsch, oba haft eenen dietschen Nomen, von Winkler mol no Nashville jetrocken. Es een Bandmanager, Project, nich Project, woo sajcht daut, jo, hee managed de Band, aul de Touring Manager. Daut es waut hee es, oba een sea gooda Drummer un gooda Producer. Un ekj hab nu een Album, waut ekj nu en Nashville produzia. En Spaunisch, Plautdietsch un en Enjlisch. So it's something, daut es sea interessaunt, wan ekj moak miene Leeda de Arrangement selfst, ooda mien Environment, wua wie doa toop sent, moak wie een Arrangement. Nu mol een Framden to haben, waut ekj noch niemols bie jereist hab, buta online. Un dee moakt nu diene Leeda un harscht, un dan moakt dee een Arrangement, haft de Top Guys ut Nashville aun spälen, aun de Recording. Un daut es noch nich foadich. Ekj schauf aun daut Project, oba it's quite something. Daut es sea interessaunt to hieren, waut dien eejnet Leet woat, wan wäa aundra daut mol aunpakt, waut veleicht mea Erfoarunk haft aus ekj selfst. It's very interesting. Wow. Hast du een Release Date, waut du nu aul, ooda nä, nich? Noch nich. Ekj wudd hia, oba wie weeten noch nich gaunz, nä, wie, de Instrumenten sent, aule Instrumenten sent recorded, so. Jo. Weetst du, veleicht eent dee woaren, ooda eent waut doa horchen, dee woaren nich onbedinjt weeten, waut special es von Nashville. Nashville es de Country, well, nich bloos Country, oba uk sea väl aundre Styles von Musikj, oba that's de Staut, wua daut mieeschte Country produced woat, jo, opp de Welt. Now that's exciting. So. So, un es dee Musikj een kjlien bät Country Style, waut du doa producing deist? Jo, es nich gaunz soo sea aus ekj sonst wull. Oba es doch ziemlich, jo. So, okay, wan du Leeda producing deist, deist du bloos jeistliche Leeda producing, hast du aundre Leeda uk noch, waut du producing deist, besied waut veleicht aula vom Läwen räden, ooda bät aula Country Style? Aulsoo miene Country Leeda, ekj doo veschiedne, ekj doo traditional music, von aules waut hee. Un Leet von de Wäakj, daut wia gaunz simpel, oba miene Country Leeda vesieekj ekj de Lyrics to schriewen, dän Tekst to schriewen, daut ekj äwa eent waut em Läwen räd. Oba en jieda Leet brinj ekj Gott nenn. Fa mie es daut emma, ekj mach daut ons Läwen, daut es mien Goal emma, wua ekj fa schauf, daut daut, waut ekj aum Sindach sie, uk aum Mondach sie. Un ekj saj emma, ekj vebinj dän Mondach met däm Sindach en miene Leeda. De Fels von Pietrow. Blift nich emma bowen. So, waut kaun de Lessons doa sennen, nich? Jo. Wie Menschen faulen uk. Jo. Em Jeistlichen. Wie maunchmol sindich wie. De Sach es, wan wie doa lijen bliewen, daut sitt Piet dan. Soo, es daut nich von Vorteil met ons. Soo, wie stonen opp. Un jo. Jeistlich daut selwje. Soo, ekj vesieekj emma eent wie, waut kaun ekj fa eene Lesson doarut nämen, ut daut, waut wie en ons Jiedadach Läwen läwen. Soo, daut es waut ekj vesieekj met miene Country Leeda, eefach dän Sindach met Mondach vebinjen. Ekj funk een bät, daut mank ons plautdietsche Menschen, veleicht wie foaken dän Sindach soo sea heilich hauden un dan aun de Wäakj doa. Waut emma Jelt jeft, daut schauft. Jo. Soo. Jo. Ekj jleew daut es fein un ekj jleew daut du kaust mea Menschen erreichen, wan du veleicht Country Leeda hast. Doa sent veleicht Menschen, waut nich soo jieren Worship Music horchen, jo, oba wan du een positive Message hast, jo, veleicht jeft daut eene Sot en däa Hoat, waut lota dan kaun doatoo leiden, daut dee to Gott finjen, nich? Jo, jo. And that's the goal. Jo. Un ekj jleew, daut toom Goal moaken, wurscht du sajen, daut es eent von de jratste Dinja, waut die aul to soo väl Success jebrocht haft, es krakjt, daut du Gott met aules met nennämen deist, un daut du veleicht de Kontroll haben von waut du deist. Ekj jleew, daut haft sea, sea Lied jerät. Daut, un dan oba uk dit, wie haben daut gaunz eenfache bloos. Leet von de Wäakj, met de Jitoa stonen un Leet sinjen. Un met wäm toop, hia lang met miene Sesta toop. Daut es wie, un daut steady wie, jiede Wäakj. Jo, un es wie daut, daut halpt, daut Menschen eefach aufhorchen un aunfangen nieschierich to woaren. Un oba de Leeda, waut ekj von Hoaten jeschräwen hab, waut mie wichtich wia, waut ekj veleicht uk deelwies derchjegonen wia. Doa von dee Leeda hia ekj daut mieeschte Testimonies, wua Menschen sajen, hey, doaderch sie ekj no Gott jekomen, ooda ekj wia gaunz unjen, ekj stunt opp, ooda een Maun kjemt, ekj schreef een Leet, ekj wia schaufen, en eene schwoare Situation, un een Maun sajcht to mie, hey, ekj haud dän Strank äwajeschmäten, äwa een Bautje, ekj well mie henjen. Wow. Un dan wort miene Fru daut aun un hold mie doa wajch. Un dan kjeem daut Leet rut, ekj wia schaufen. Un hee wia en deepe Schult. Un daut haud am soo Moot jemoakt. Hee haud sien Läwen no Gott jedreit. Un hee haud sikj soo Moot jemoakt. haud hee aunjefongen schaufen un sajcht hee, vondoag sie ekj one Schult. Wow. Soo, wan du soo waut hieescht, dan, you're just like, Moakt daut, Gott, jo, jo. Daut haud ekj, ekj schreef daut fa mie, wua ekj en eene schwoare Situation wia, oba eene gaunz aundre aus hee, nich? Oba wan ekj dan hia waut de Leeda doonen dan, jo, dan moakt daut woll Moot toom wieda sinjen. Oh jo, daut jleew ekj. Jo, daut es een Dinkj, waut Musikj bie mie uk emma sea special jewast es. Jo, wan eena mootich es, horcht eena de Leeda nich, toom mea Moot brinjen. Jo. Oba daut es fa wan eena ieescht rauf kjemt, jo, dan hieet eena daut Leet wada, dan hieet eena, waut jana werkjlich doamet jemeent haft. Jo. Un daut fa mie es een sea special Dinkj. Es die daut mol oppjefollen? Ekj haud lang nich äwa nojedocht. Oba wie Menschen, wie sent je soo, Gott haft ons de Musikj jejäft. Wie wellen opp de Kjast, well wie Leeda han. En de Kjoakj well wie Leeda han. Opp een Bejrafnis well wie Leeda han. Opp een Jeburtsdach well wie Leeda han. Wua emma, wan wäa stoaft, well wie Leeda han. Aulawäajen well wie Musikj han. Un wuarom? Es daut rät doa deepa aun. Jo. De Lyrics met de Melodie, daut rät nich bloos dän Kopp aun, oba uk de Jefeelen. Jo. Daut brinjt daut toop. Un doahäa bruck wie Leeda, om daut daut deepa jeit. Jo. Soo wudd ekj dan sajen, eena saul veleicht soo oppaussen, no waut eena horcht, wiels daut kaun eena mau influencing. For example, wan eena veleicht fa Leeda horcht, waut doa nich soo ermootjent wieren, waut doa veleicht, I don't know, nich soo feine Leeda wieren, daut doa eena wudden kjennen veleicht subconsciously even influencing, uk wan daut nich mea aunwoat. Jo. Aulsoo, ekj moak daut bie mie sea, wan du sea en eene Rechtunk Leeda horchst, dan gonen diene Jedanken en dee Rechtunk. Jo. Daut deit waut ut. Un wan du en eene aundre Rechtunk deist, dan waut aundret. Ekj kjikj uk foaken, ekj horch mie foaken uk secular Songs aun, aul soo waut. Eefach om to kjikjen, waut doonen aundre Menschen. Un maunchmol, oba wan dee schlajchte Lyrics han, dan saj ekj mie bäta jewess, hey, daut schmiet mie ut dien Spotify-List rut. Jo. Jo, wan ekj, maunchmol, wan ekj bloos Leeda kjanen lieren, ekj download, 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 dan es von horch ekj mie dee mol derch, nich? Oba daut deit waut ut, wan du Leeda horchst, waut, dee kjennen die sea väl, sea väl to die sajen. Un wan du doa waut Faulschet hast, daut kaun die dan en dee Rechtunk diene Jedanken dreien, nich? Jo. Jo. Daut wia aum Aunfank een kjlien bät een Challenge, aus ekj dän Gym oppstald. Oh jo. Du motst die meist Leeda han, waut sea mootich sent. Jo. De Menschen wellen doa nich onbedinjt Classics horchen. Jo. Wan dee komen doa han, om, nu well ekj mienen Stress vom Dach hia mol loten, jo, nich? Jo. Un daut feine Dinkj es, Spotify haft dän Option, explicit Content auftomoaken. Un soo, äwa de Tiet haft eena kunt Leeda finjen, waut doa nich schlajchte Wieed bie han. Jo, jo. Un waut eena doa kaun äwaspälen, nich? Jo, jo. Soo. Oh, I believe, jo. Soo foaken, best opp Motocross, ooda ieescht wua, un dan haud see, haud dee AC/DC jedonen. Jo. Un ekj säd, wuarom? Well, daut moakt de Menschen Moot. Well, weet jie nich, daut daut nich, dee han nich een gooden Background. Un doa es väl, waut nich goot es, schlajchte Lyrics. Well, waut jeft Moot? Soo, daut jeft noch mea Leeda, waut Moot moaken. Jo. Waut, daut es veleicht eene schlajchte Froag, oba waut sent dee, bie die dee, veleicht eent von de Top three Songs ever jeschräwen? Waut ekj jeschräwen hab? Ooda waut aundre? Ooda veleicht, waut dee bie die wieren de Top three sent, waut veleicht aundre jeschräwen han, ooda veleicht sent daut diene ieejne Leeda. Ekj jleich sea väl Leeda, oba eent, waut ekj sea, waut ekj emma wada jehorcht hab, es von Vince Gill, Go Rest High on That Mountain. Okay. Haft veleicht een bät met, ekj veloa mienen Voda, aus ekj 4 Joa oolt wia, storf dee. Soo, ekj, wie, dit, wie han väl vom Himmel jesungen, tus emma. Un ekj hab sea väl Leeda, waut emma wada vom Himmel räden. Ekj, wie, daut Leet, daut, de Passion, waut hee doa bennen haft, aun de Recording, it's just, for me, daut wia, it really touches me. Jo. Daut wudd eent sennen, waut sea, sea huach wia bie mie. Okay. Living in Love von Alan Jackson. Oh, jo. Hee haft mie emma bloos sea, sea scheen jehieet. Jo. Wie daut, ekj, wie sent met Leet, nich? Jo. Von miene Leeda, wan ekj von doa wudd sajen, waut mie, na jo, weet nich gaunz, nä, weet, oba ekj weet, ekj wudd schaufen. Daut haft mau sea väl Bediedunk jehaut fa mie. Oba uk een aundret, ekj hab nu nie jeschräwen, daut heet, nu kjikj ekj no väaren un nich trigj. Daut es fa mie uk sea, sea wichtich. Un daut rät soo väl von loosloten un hinja die loten un verwoats kjikjen un fast fieren, wiels du hast jenuach Grunt toom Party haben, wiels Gott es goot, nich? Jo. Jo. Ekj frei mie toom daut recorden. Daut saul boolt soo wiet sennen, soo. Jo. Soo, daut es noch nich buten? Es noch nich buten, no. Okay, well, noch een Dinkj waut wie kjennen wieda wajch nich kjikjen. Jo. I like that one. Oba et es schwoa to sajen, jo, favorite, daut es dan fa mie, weetst, ekj weet nich, woo jie daut horchen, oba wan ekj mie een Leet hia, waut mie sea scheen jeit, dan horch ekj daut like een poa hundat Mol aun. Jo. Dan laj ekj daut to Sied, dan kjemt daut näakjste draun, nich? Jo, jo. Jo, no, daut mie krakjt soo, dan fält een Joa wieda, dan horchst du daut wada un dan brinjt daut trigj aul dee, jo, memories waut die dan jemoakt haft. Jo, jo. Jo. No, jo, Musikj, daut es, ekj weet nich, oba daut es just something special von, jo, Musikj. Dee es eene sea goode Gow. Ah, dankscheen. Jo. Waut wurscht du sajen to een Mensch, waut veleicht wudd sea jleichen to sinjen, oba dee jleeft, veleicht selfst haft nich eene Stemm toom sinjen? Schaufst du noch to practicing, daut du kaust bäta woaren em Sinjen, ooda es daut something, du hast de Stemm, ooda du hast dee nich? Eene Stemm hab wie aule. Ekj saj maunchmol, eenje Menschen, dee haben aul met eene sea schmocke Stemm jebuaren. Ooda dee kjennen sea goot controllen. De aundre, dee haft practice 4 Joa, dee es noch nich doa, wua jana aunfangt. Un wie haben Menschen, waut eefach nich daut Ua haben, daut dee daut hieren kjennen, aus daut nu toont, ooda aus daut em Toon es ooda nich. Ooda uk nich em Rhythm. Oba ekj jleich trotzdäm aula jleiche Musikj. Un ekj moak emma Moot, wan noch nich aundasch es, dan en de Bodstow sitten. Doa sent de Wenj, daut ekj bie daut Schult fuaz trigj, dan hieet sikj daut aula scheen. Jo. Jo. Oba sinjen saul maun. Un, jo, maun saul uk nich Angst haben, wan maun to Kjoakj jeit, uk met sinjen, uk wan maun jleeft, daut maun nich sinjen kaun, nich? Jo. Un wan maun bloos nich sikj daut woagt, dan woat et em Hoat metgonen, nich? Oba jo, nich aule Menschen kjennen Toon hoolen, daut, jo, ekj wensch, dee kunnen aule, oba, jo, un daut es maunchmol, dee haben soone Passion doafäa. Jo. Un daut deit mie dan leet, wan see daut nich kjennen, nich? Ekj wensch, dee kunnen. Jo. Ekj mott von mie auntwuaden, ekj jleew, veleicht haft et met ons Dietsche noch een bät to doonen. Ekj sinj nu jrod em Worship Team en miene, okay, Kjoakj. Oba daut mie naturally daut sea leicht deit, daut ekj stiew aus een Brat doa bowen sto. Ekj lot nich werkjlich miene Jefeela rut, jo, to daut Leet. Es daut een Dinkj, waut du sitst von ons Dietsche, waut veleicht wudd ea noch common sennen, mau gaunz, daut wie, oh, nich, jo, werkjlich, oh, jo, for example, du sitst veleicht Videos von Afrika. Jo. Oh. Dee Menschen, jo, sent soo, dee kjennen nich mol stell stonen, nich? Exactly, jo. So, wurscht du sajen, daut es een Dinkj, waut wie aule in common haben aus Dietsche? Jo. Mea ooda weinja? Mea ooda weinja, jo. Okay. Daut, un nich bloos bie ons Dietsche. Oba daut es de gaunze Background, aulsoo de Italiener von Spanien, French, dee gaunze Grupp, hia de Latino, ekj kjeem von dee Grupp, dee sent väl leichta, daut sikj bewäajen wudden. De Germanen Grupp, von wua wie häakomen, daut es Österreich, Austria, Germany, Switzerland. Aul dee Kulturen, dee felt daut väl spannenda. Daut haft een bät met Kultua to doonen. Oba daut es uk, daut es een bät Eewunk. Jo. Oba bloos een kjliena Tipp. Okay. Wan du fäadich best, du die oppräajst. Un du best en, dus eene Band, doa sent mea Spälasch. Un dee spälen veleicht ieescht een Intro un steit fäadich stonen un no de Menschen kjikjen, oppjeräacht woaren, dan leewa waut doa halpt, waut ekj jeläst hab, waut ekj fa mie väl bruk, daut ekj mie dan bewäaj. Ekj go een bät han, trigj. Ekj kjikj no de Spälasch, no däm aundren Späla, moak Eye Contact. Un eefach met däm sennen em Kontakt komen. Un wan daut dan es bie mie biem Sinjen, dan drei ekj mie no de Menschen, fang aun to sinjen. Dan hast du de Oppräajnistiet hast du dan nich loten Rum haben, nich? Dan hast du leewa daut, die oppjeräacht, endäm daut du die wajchdreist von de Menschen. Jo. Un dan wieescht biem Sinjen dan. Ooda du west waut sajen, dan dreist du uk doa han. Oba daut, kjliena Tipp. Oba dit, daut Menschen een bät daut schwoa felt, dee Jefeele wiesen, daut es sea tus bie ons aula. Aulawäajen. Jo. Jleefst du, wie sellen daut proowen to endren, ooda es daut something, waut en ons bennen es un daut es okay met woo wie sent? Ekj jleew, wie sellen daut endren. Weetst du, wuarom ekj daut saj? Wuarom? Wan ekj opp een Soccer Field sie, bie ons es Volleyball, Dee Menschen, waut aus een stiewet Brat en de Kjoakj sitten, dee juchen un brellen gaunz doa. Doa es waut bennen. Jo. Bie ons haft daut een bät met religion to doonen, daut wie en de Kjoakj soo stiew sent. Jo. Un maun brukt je nich soo wilt sennen. Oba ekj jleew, wie sellen, ekj jleew, de leewe Gott woat sikj freien, wan wie am bät wudden von onse Jefeelen wiesen un ons, daut wie kjennen mootich sennen fa am. Jo. Ekj jleew jo. Daut es een feina Punkt. Ekj well kjeenem judgen, waut daut nich deit. Jo, no, no. Oba ekj jleew, wan ekj soo eene, waut fa passion dee kjennen haben, wan daut ieescht opp Sports es, dan stal ekj mie soo väa, dee kunnen uk noch passion fa Gott haben. Jo. Ekj moak mie soo äwen en daut. Jo. Un soo, dän Tipp, waut du mie jeefst, ekj jleew, daut woat halpen. Goot. Jo. Oba, no, wie woaren daut hia oppwrappen. Ekj jleew, wie woaren hia kjennen lang vetalen. Sea interessaunt, oba ekj jleew, ekj dank die fa aunkomen. Well, sea jieren, dank fa dise Jeläajenheit. Ekj jleew, von dee sea väl jelieet. Waut ekj sea passionate äwa sie, David, jleew ekj uk, aus niee Menschen hia nopp kjrieen, waut een gaunz aundren lifestyle haben aus wie. Un mol lieren, woo deist du Dinja, ooda woo best du oppjewossen, waut es diene story. Wie sent aula veschieden. Sent aula Menschen, oba aula unique, nich? Oh jo, oh jo, everybody. Un soo, even daut kaun eena Moot jäwen, bloos nich oppjäwen met waut du vetalst von woo du bat hia jekomen best. Jo. Ekj jleew, daut kaun sea väl Menschen Moot jäwen. Veleicht sent dee nu jrod en eene schwoare Tiet benn, dee weeten nich, woo wieda. Un oba daut kaun een kjlien bät Hopninj jäwen, daut, wuarom nich noch een Dach proowen, veleicht woat daut morjen bät bäta sennen. Jo, jo. Soo jo, really appreciate it. Välmol Dank fa diene Tiet. Soo, jo, Dank fa dise Jeläajenheit, soo. Absolutely. Un wie wenschen die eene feine Reis. I'm guessing du fleechst nu trigj ieescht von, Wie foaren nu noch no Durango. Well, morjen jeit no Buena Vista. Okay. Doa haud ekj bloos een Akustik Konzert, Gitarre un miene Stemm un Jeschichten vetalen. Un dan äwa, foa wie de gaunze Band no Durango noch. Okay. Nä, de komende Wäakj nich dan. Sea goot. Väl Jlekj opp diene Tour. Hey, dank scheen. Un jo, dank scheen fa aunkomen. Sea jieren.